Indakgimin ripengrang mijal anga jekon tonight update ra·bachimo. Indakgimin ian tonight update ine kri sokba bibijok ian indakgimin da·al ia sokbahamo. Indakgimin Violet Ring Events. Indakgimin samsa ia bundle-na spin ka·aha na·simang comment ka·basong. Indakgimin ia bundle-oniko na·simang nigenchim ong·ode ade me·asani bundle batani me·chik bundle-kon silbate nikani ripengrang ne. Indakgimin na·simang man·a dipet ra·rikangenchim ong·ode jerangan me·chik character-ko jakkala na·simang me·chik bundle-ko ra·rikode namgenmo. Me·chikni bundle bilongen sila, chola sila, chola aro kni sila ne. Dakpile sile nika an·tangni me·chikni bundle-ko. Indakgimin me·chikni character-chi kal·gipa game kal·giparangde na·simang ra·rikna gita jotonkabo mo. Indakgimin me·asaniba bundle-ba sile nikja ong·ja sile sile andakoba me·chikni bundle-ko silbate nikaro. Indakgimin G18 gun skin-rangko gun skin ong·jagipa ra·rikbomo. Indakgimin iasan ong·ja ripengrang da·al an·chingni tonight update knalniba dongtaia. Indakgimin an·ching dingtang dingtang update events-rangni gimin golpoangen ripengrang. Rimchaksoa guys ripengrang iani gitalchaigipa video-na ripengrang indakgimin da·alni video-ba an·ching dingtang dingtang upcoming events aro tonight update-rangni gimin ia video-ba dongtaigen. Indakgimin na·simangna aganna skenga jerangan na·simang angko namnika, na·simang channel-ko namnikenchim ong·ode dingtang dingtang game-ni events update aro game-ni gita maiba dakgipa related video-rangko na·simang namnikenchim ong·ode ba nina sikgenchim ong·ode ia angni channel-ko subscribe ka·e donbo, namnikja ong·ode na·simang unsubscribe ka·na gitaba man·gen ba video-ko dislike ka·e ka·e nie roatnaba man·aigen na·songni kusisamo. Angni kusiko daknabe, na·simangni kusiko dakbo ine anga pangnan aganronga ripengrang. Indakgimin da·al an·ching joljol dingtang dingtang update-ona re·angna. Indakgimin minggipin update-ara ong·jok an·ching da·o golpoangen Pink Diamond-ni giminmo. Ripengrang indakgimin ia Pink Diamond-ko an·chingna return ka·gija ru·utengaha ripengrang indakgimin ia an·chingna Pink Diamond ta·raken sokbana am·enga. Jekon de Pink Diamond-ko na·simang gitcham player-rangde ma·sigenmo. Gitcham player ong·gijaba mijak man uba gualen ong·jamo. Ia Pink Diamond-de dakpile ru·uta ong·kuja. Indakgimin na·simang ino Pink Diamond baksana na·simangni diamond 900 ba rongsarang nangchapnaba donga. An·ching Indian server-de name ma·sija ripengrang ne. Ba ara Pink Diamond-onchi uarang exchange ka·naba nangnaba donga. Indakgimin ia Pink Diamond-ni dingtang dingtang bundle-rangko bang·en add ka·gen. Ino jeko mesokenga, screen-o mesokenga, iasan ong·jawa. Indiba an·ching India server-de dingtang change ong·aigen ripengrang ne. Dakpile rare ong·kagipa bundle-rangkode ia Pink Diamond-o on·jawa ripengrang ne. Indakgimin ia Pink Diamond-ni return-ni date-ko confirm-ko agangenchim ong·ode, indiba ini date confirm-kode name ma·sigija, indiba iade October ba November-ni gisepon ne. Ba an·chingna ia Diwali events-ni somoirango sokbagen ripengrang ne. Indiba Diwali events-na skang boyade sokbagen, boyadeni ja·manosa an·ching ia Diwali events-de ong·gen. Unigimin Diwali events-ni somoi ia Pink Diamond sokgen, ba an·chingna dingtang dingtang November jarango events dingtang dingtang bang·kuenga, ua events-rango sokani chance donga ripengrang ne. Indakgimin da·o minggipin update-rang ong·jok da·o an·chingni October jaoni starting ong·gnok, October first week ba second week-rango a·bachengnok ian Booyah Day events ripengrang ne. Indakgimin Booyah Day events-o an·ching dingtang dingtang free reward-rang bang·en donga aro dingtang dingtang bundle-rang sokbana am·gipa bang·en donga ripengrang ne. Indakgimin jerangan Booyah Day events-o na·simang calendar nikna sikenga, na·simang jekon screen rikange ia gipin server-ni calendar ong·a. Indakgimin an·chingna free reward-rang ong·gen, bundle-rang nikenga aro gun skin-rang nakatgen. Aro an·chingna mission complete ka·emingna uno bostu jeko man·a nangamo katana skin-rang dingtang dingtang bundle-rangba donggen. Indakgimin an·ching Indian server-ni mission complete ka·na nanggipa calendar-rangkode man·kuja. Indiba ian bang·gija salgittam, salbri ba saldok, salsnini ja·mano an·chingni calendar-ko man·gen. Indakgimin na·simang angni channel-ko subscribe ka·e donaibomo. Na·simangna Booyah Day-ni calendar-ko anga ra·bagen. Unigimin ia Booyah Day-ni date confirm-ko agangenchim ong·ode ian October jani first week ba second week iano confirm ong·a ripengrang ne. October jade sokbatailenga an·chingni Booyah Day events ripengrang. Indakgimin da·o an·ching events ong·enggipa, mai events-chim gualengahaba, na·simang comment-o u·iatbo, da·o events ong·enggipani gimin, adikode gualatahamo, maina game-chi dakpile napanga dongkujaemung gualengjok. Game napangenchimoba anga direct direct game-ko kal·e, indakgimin events-rangko check ka·jaemung ma·sijaenga ripengrang ne. Indakgimin ia Booyah Day events an·chingni da·o next events dong·gnok, indakgimin October ja first week ne, skanggipa anti ba gnigipa antirang ong·naba donga. Indakgimin date confirm-ko man·genchim ong·ode, knal ambasada anga na·simangna ra·bagen, date confirm-ko ma·sigenchim ong·ode, update-ko ma·sigenchim ong·ode, ba calendar-ko man·genchim ong·ode. Unigimin na·simang namnikenchim ong·ode, angni channel-ko subscribe ka·e donaibo, na·simang update dingtang dingtang update-ko ia angni channel-o man·sona gita man·gen. Indakgimin ripengrang, indakgimin da·o re·baenggipa Diwali events-o mo, ba Booyah Day events je ge·gnini gisepo ia an·chingni jeko na·simang screen-o nikenga ia Magma Born bundle ne. Indakgimin iani knide bilongen sila ripengrang. Indiba iako chanchia anga Booyah Day events-ode on·jaoikode, indiba iade Diwali events-o on·ani chance donga ne ripengrang ne. Unigimin ia Diwali events-na sengsoenibo ia bundle-ni confirm date man·kuja. Indiba sokbatailenga ia bundle-de ne, Magma Born bundle, indakgimin kni bilongen sila. Na·simang jerangan na·simang poka, na·simang ra·na gita man·gen. Indiba date confirm-ko anga sengbo anga ra·bagen na·simangna date confirm man·kuja ne. Anga chanchia Diwali-on sokbagen ne. Indiba Booyah Day se ong·kugenmo, Booyah Day-ni ja·mansa ia Diwali ong·gen, uni ja·mande an·ching ia bundle-ko nikna gita man·gen. Indiba name confirm ong·kuja Booyah Day-rangoba chance donga. Unigimin calendar man·joko anga ma·sigen ripengrang ne. Na·simang channel-ko subscribe ka·e donaibo, calendar man·jokode na·simangna update-ko ra·bagen. Minggipin update-rang ong·jok ian Titan Scar, Pokar MP40 aro M18T7 M10 mo, indakgipa legendary gun gimikan sokenga ripengrang, jajrengnabe na·simang mongsongbate sing·e ian Titan Scar aro Pokar MP40 mo, Pokar MP40-ni bang·en sing·batgipa donga. Indakgimin Pokar MP40 sokbaenga ripengrang jajrengnabe. Indakgimin na·simang jekon screen-o nikangemo ian gipin server-niko mesokatenga. Indakgimin ino diamond aro gold-chi exchange ka·na on·enga. Indiba an·ching Indian server-de indake altuede on·jawa ripengrang ne. Unigimin ian an·ching altuede on·jagenchim an·chingna return-de ka·enga. New incubator-ni type dakgipa ne. Incubator-ni gun gimikko aro incubator-ni type dakgipa apsan apsan dakgipa gun skin dongamo uan dakgipako apsan an·chingna return ka·gen. M10 donggen, M18T7 aro Pokar MP40 aro Titan Scar ia gimikkon apsan, gun gimikkon apsan on·gen, indiba iade bilongen spin ka·na gita na·simang diamond bang·en nanggen ripengrang ne. Jerang na·simang legendary gun skin-sa ong·ja bundle gimikkon apsan dake on·gen ripengrang ne. Uara mai ong·jokna an·chingni skang skang na·simang ma·sigen mo. Ian Diwali wish event system ne. Diwali wish event jeko on·genchim legendary gun ong·gen, legendary bundle ong·gen na·simang ne. Bundle-na spin ka·na skenchim na·simang bundle-na site-o spin ka·na gita man·gen. Gun-na spin ka·na skenchim na·simang gun-na spin ka·na gita site-o donggen ripengrang. Indake ge·gni type dake sokbagen. Uni gimin na·simang jerang spin ka·na ska, na·simang spin ka·na gita man·gen ripengrang ne. Uni gimin ia bundle-na spin ka·na ska, na·simang bundle-na spin ka·bo. Aro legendary gun-na spin ka·na skenchim legendary gun skin-na na·simang spin ka·na gita man·gen ripengrang ne. Indake gimin spin ka·na gita na·simang skangrangode 190-rangna, 99-rangna spin ka·na nanga ripengrang ne. Changsa, changchikni spin ka·o. Indiba changsa spin ka·ode 199 baitaba ka·na nanga gita rike ne. Legendary bundle aro legendary gun skin-nade indake spin ka·na nanga gita rike ne ripengrang ne. Ade gualengaha Diwali wish event-o indake nangakon ne ripengrang ne, 800, 900 nangakon spin ka·na gita. Indake gimin diamond-de bang·en nanggen, indiba na·simang bang·e spin ka·genchim ong·ode na·simang man·de man·telaigen ripengrang ne, indiba tangkade bang·en cha·gen ne ripengrang, na·simang spin ka·na skode ka·bo, indiba ka·na sikjade ka·na sikja na·simang kusisa ne, kusisa. Indiba iade Diwali wish event-o sokbatelenga, jajrengnabe, an·chingna gimik gun-kon, gimik bundle-kon, jerang na·simang poka sokbatelenga ripengrang, jajrengnabe ne. Sokbatelenga, na·simang spin ka·na gita man·gen, poka MP40-ba unon sokani chance donga ripengrang ne. Finally, da·ode an·ching golpona ian tonight update. Ba tonight update knalde ian 26 mo, knalde 26 tarik, indake gimin knalde an·chingna 25 tariko an·chingna ge·sa uan Violet Ring event sokjok mo. Indake gimin joljolde events-kode on·joa ripengrang, indake gimin knalni knal 26 mo. Knal 26 knalni update-de mamung dongja. Indiba knalni salsani salsarango an·chingna update sokbaeng. Indake gimin ian jekon na·simang screen-o nikenga mo. Ian piece ge·gni sokbagen, ian Moko Store type dake sokbagen, ne Moko Store dake sokbagen, indake gimin ian piece ge·gni sokbagen, na·simang jeko piece-ko namnika, na·simang iako choose ka·emna spin ka·na gita man·gen ripengrang ne. Indake gimin ia Moko Store type sokbagen jokon, indiba knalde ong·ja ne, knal 26 ong·ja ne, 27 ba 28-ni somoio sokbagen an·chingna piece ne. Indake gimin ia knalde 26 jokona mo, mamung events dongja, maina da·al sokba mo, ni changni changni direct direct on·ja bisong events-kode. Uni gimin haida chonda rempamaiba dakbarang soknaba donga, indiba dal·a ia events update-de dongja ripengrang ne. Knalde dongja, indake gimin 27, 28-ni somoio update donga. Indake gimin ino video-na sengsobo, dingtang dingtang update-ko man·na skenchimde, na·simang channel-ko subscribe ka·emna, video-ko like ka·e donbo, indake gimin iasan da·alni video-ni, sakantikon mitela, bye bye.